Horcan Beryl ta pasando mas di 300 kilometer pa nort di Aruba, pero ya caba e efectonan bo ta sintié for di mainta trempan. Manera bo mira mi tras, Baby Beach, locual nos tur ta familiar cune, no ta actualmente locual bo por aprecia. Patras di mi bo ta mira hasta e palapanan ta completamente bou awa. Mira e magnitud di e holanan cu ta bezig ta dal den locual ta e area di Baby Beach. Ya caba tin varios bodyboarder a opta pa bay den lama, tumando tur precaucionnan necesario. Nan no ta sali nan so, nan ta sali den grupo pa asina aki tambe ora nan drenta lama nan por tene un y otro sigur. Bo ta mira e area di locual ta e Big Mama Grill completamente gran parti di dje bou awa, bo practicamente no por yega serka di e area di Big Mama Grill. Y asina aki tambe bo ta haya un impresion di locual ta e situacion di e efectonan di e pasada di horcan Beryl, cu sigur despues di hopi tempo ta mira un tormenta asina aki y apenas nos a caba di pasa e luna di juni, awor nos ta juli, pa prome biaha despues di hopi tempo a mira un horcan di categoria 5 asina trempan den e temporada di horcan. Pues ta horcan cu ta sigur kibrando tur record y ta haciendo historia, y esaki ta e efectonan cu bo ta sinti apenas 300 kilometer pa nort di nos isla. Bo ta mira con Baby Beach a keda di su pasada pa nort di nos isla. Na Nanki bo por mira tambe un situacion di olanan basta basta halto. E impresion cu bo por haya di leu mes ta mira olanan di alrededor di 5 pa 10 meter, y esai no ta spanta e practicantenan di deporte extremo, di locual ta surfing como tambe bodyboarders. Nan sa ki nan ta haci, nan ta bisa mi nan ta gewoon tabata wardando e horcan yega mas cerca pa asina aki tambe nan por experiencia mas naturaleza aki di cerca. Nan ta drenta lama y asina aki tambe practica e deporte extremo aki. Patras di mi bo mira mas o menos 30 di locual ta hobennan, hombernan cu ta sigur balente pa asina aki practica e deporte di bodyboard como tambe surf, y ya caba den e transcurso di un dos ora un di nan a resulta levemente herida. Su amigonan mes a logra saque fo'i awa, mi por a mira su cara basta bleek. Nos a bati alarma na ambulans, nan a yega den apenas algun minuut. Rapid Responder tambe a yega pa asina aki dun'é locual ta e prome auxilionan, y nos por a tuma nota tambe cu ta ta keha hopi doló na su repchinan. Pues ta mustra e magnitud di e olanan aki sigur no ta haci wega, nan ta dal bo duro contra la contra e suela di lama pero tambe baranca, y esai ta pues e consecuencianan, e riesgonan cu bo ta hinca bo curpa den dje ora cu bo opta pa drenta lama den e condicionnan aki. Esaki ta locual ta e magnitud di e olanan. Mira e ola grandi grandi ey mi tras aki na Santana y Cachó. Bo por mira tambe locual ta e efectonan di Beryl tambe ta pasando den e area aki di Santana y Cachó. Un tiki mas pariba di locual ta e area di Baby Beach, aunke aki banda bo no ta mira bodyboarders, pero si bo ta experiencia e magnitud di e horkan kategoria 5 ku ta pasando mas di 300 kilometer pa nort di nos isla. Aki tras unda ku bo por mira ku normalmente bo por a drenta i asina aki kana den e parti di lokual ta e santo ku tabata tin aki tambe, bo por mira e kompletamente a bai inundá i e gran parti di lokual e olanan aki ku bo ta mirando, bo ta wak e palapanan patras aya ta locual e parti di e Big Mama Grill ta hañando molester di e awa di lama cu manera bo por mira lama ta basta basta bruto y ta urgi un y tur cu ta haci uso di lama como tambe locual ta botonan chikito, botonan di piscador, keda alerta pasobra e temporada aki di locual ta e pasada di horcan Beryl ta bai sigui hasi su efectonan den e areanan di costa di nos isla. Pues bai poco poco riba lamá, evita absolutamente si bo mester di hasi uso di lamá pa locual ta e siguiente oranan, mirando cu lamá ta bai bira poco poco mas bruto. For di Santani Cachó hunto cu Theodor de Jong, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e prome den noticia.